Vamos a hacer un hueco, ¿ya? ¿Cómo se llama esto? Una fogata. Ojalá que pueda prender. Una fogata. Es que esto no es papel. Oye, perrito. Perrito. ¿Puede? Mate bien a Chombo, Mario. Acá hay más pelos. Lo que quería era este papel. Bolsa. Ay, tengo frío, tengo calor. Tengo frío. Ay, no. Lo que sea. Vamos a ver. Lo que pasa es que... No, no es para la mía. Es que este no es papel. Parecía papel que es plastificado. Ya prendió, ya prendió. Dios mío, prende. Bien, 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 bien.